Hyvännikut tervitused, armsat valkosolentit, ja tere tulemast Valkose kanalille taas. Minä olen Kaija-Liisa Reinut. Ja täna me räägime portaalist 2202-2022. See portaal on siis olnud tegelikult avanemas alates 2. veebruarist 2022. Ja homme 22. veebruar 2022 on siis see, kus see portaal on nagu täisvõimsuses ja see kestab veel paar nädalat. Ja tahtsin natukene rääkida nendest asjadest, mis selle portaaliga on seotud. Ja rääkida natukene nendest sümptomitest, mis te võite tunda seoses nende uute energiatega, et meil on järjest tulemas ja tulnud ju uusi portaale, sest nagu me oleme rääkinud, energiad on tohutult muutunud ja muutuvad järjest suurema kiirusega, seda juba alates, ma ei tea, 1970. aastatest alates. Aga põhiline on see, et selle portaali see 2202-2022, selle portaali iseloom on täielik nagu ümberlülitus. Ja nendel kuupäevadel see 2. veebruar ja 22. veebruar on meil kõigil võimalus astuda läbi eriti võimsa sellise manifesteerimise akna. Ja hästi suur potentsiaal on meie meditatsioonidel, mõtetel, kavatsustel ja tegudel. Ja nendes portaalides ja selle portaali energiates saavad need asjad just eriti suure väe. Ja kõige tähtsam on see, et me saame ühendust nende energiatega, mis näitavad meile meie tegelikke unistusi, tegelikke soove. Sest üks asi on see, mida me arvame tahtvat või arvame soovivat, aga see ei lähe tihti kokku sellega, mida meie hing soovib. Ja nüüd selle portaali ajal ja edaspidi saame me järjest rohkem sellega siis kontakti ja see tähendab seda, et me peame väga teadlikud olema ka kõigest muust kaasaratud oma mõtetest. Ja lähinädalate jooksul nüüd, eriti siis homme 22. veebruaril 2022 on vaja olla teadlik oma südamest, südame energiatest. Ja see tähendab seda, et me peaksime avama oma südame ja olema eriti just 22. veebruaril, aga ka edaspidi, olla võimalikult aksepteeriv, armastav, lubav. Ja vastuvõtta. Nii palju, kui me vähegi suudame. See on eriti tähtis. Ja füüsiliselt me võime tunda siis, mida mina olen ise kogenud ja ma ei ole ainukene, kogeda erilist sellist kuumuse tunnet oma füüsilises kehas. Sest see on portaali kõrgemad energiad, mis meid läbivad ja sellepärast me tunneme seda kuuma. Me võime kogeda ka hästi suurt väsimust, mis kestab paarist päevast umbes nädalani. No, minul oli niimoodi, et mul oli paar päeva, aga osad inimesed tunnevad umbes nädal aega sellist väsimust, et no kukku või pikali või et üldse ei suuda mitte midagi teha. Ja sellele siis võib järgneda periood, kus sa oled hästi väge täis. No, minul oli niimoodi, et alguses oli väsimus ja pärast seda, kui see väsimus üle sai, no, üle läks, siis oli selline tunne, et ma olen võimeline absoluutselt kõigeks, kõik on võimalik. Ja mis võib veel siis olla, et oma kõrvades võid sa tunda sellist kas pinget, noh, minul oli pinge, aga vahepeal ka selliseid nagu kõrgemaid sagedusi kuulda. Ja kui need on, kui see kõrva pinge või need, eriti kui sa neid sagedusi kuuled, siis küsi oma kõrgemalt midalt, et mis on nende aistingute sõnum sulle, kui sa neid koged, eks? Ja hästi oluline on liikuda edasi nüüd sellest portaalist alates sellise nagu suhtumisega, et sa nagu liigud vooluga kaasa, mitte ei sõdi vastu.
Ehk siis luba sellel kõigel olla, teades, et seda tehes lubad sa kõrgematel energiatel läbi kõikide oma kehade kaasa arvatud füüsilise keha liikuda, oma füüsilise keha liikuda ja sellega lubad sa manifesteerida kõike seda, mis sinu tõeline mina soovib. Ja ma luban sulle ise endale ka seda, et need muutused, mis praegu toimuvad, et kui me vaatame kunagi tagasi, siis alles siis me saame aru, millised võimsad muutused me oleme läbi teinud just nii selle portaali energiates kui ka terve 2022. Aasta jooksul. See saab olema võimas. Ja seda teha on lihtsam, kui sa oled maandatud ja täies teadlikkuses, mis me ümber tegelikult toimub. Sest tegelikult, nii nagu mulle on öeldud väga pikalt, mul on 20 aastat, minu kõrgem mina öelnud mulle alati, et kõik on hästi. Kõik saab olema sinu hästi. Üks kõik, kui hull sinu jaoks ümbrus on või mida iganes sa koged, siis sinuga saab alati olema kõik hästi. Ja nii ka praegu meie kõigiga. Nii et lõpetuseks ütlen veel kord, kõik on suurepärane, kõik on väga hästi. Kohtumiseni.